¿Qué pasó? Por fin tenemos escape nuevo en la KTM. Pues ya tenemos por aquí el escape de la KTM. Vamos a hacerle un pequeñito unboxing a ver qué trae la cajita por dentro. El que he comprado es de la marca Black Widow, que ya lo enseñé en un vídeo anterior, que es una marca de aquí de Reino Unido. Vamos a ver lo que nos encontramos, ¿no? Es la primera vez que tengo un escape de esta marca. Y vamos a ver qué tenemos por aquí por la cajita. Lo primero, la pegatinita, las instrucciones de RDB Killer, que se lo vamos a quitar en cuanto lo abramos. Vamos a ver qué más trae la cajita, ¿no? Esto que me imagino que será, sí, el link pipe, se viene. La soldadura, tú sabes, ¿no? Pero bueno, para lo que ha costado 150 libras. Llaverito. ¿Qué más traemos por aquí? Pasta para la junta del escape. ¿Qué más? Esto es el protector de... Este creo que va en el escape. Lo tengo por aquí. Tornillería. Y vamos por fin con lo que interesa, ¿no? Vamos a ver cómo se ve esto. Por aquí el enganche. Hostia, me lo voy a cargar antes de ponerlo. La junta, esto de junta, que no sé cómo se llama. La arandela esta. Sí que viene bien empaquetado esto, ¿eh? Qué barbaridad, qué pecha de cosas. Y por fin, lo que estábamos esperando. Viene bien empaquetado esto, ¿eh? Viene todo ahí con fundita, un montón de corcho, un montón de cosas. Está bueno. Y aquí lo tenemos. Dios. Qué bonito. Qué ganas de tenerlo puesto ya en la moto. Qué bonito. Y esto vamos a quitárselo, pero ya, de Bequile. Que por cierto, en la web ponía que este escape, a ver si se verá ahí en la cámara, no vale, no es legal para el uso en la calle. Pero si esto se lo borramos así con cuidadito, ya no pone nada, más que borras. Vamos al lío. Y sí, señores, está lloviendo y aquí las cosas hay que hacerlas así. Cuando llueve, no hay otra opción. Así que nada, vamos a empezar a desmontar el escape viejo. Ya tenemos aquí las herramientas y cómo se cambia un escape de la moto. Eso no tiene misterio ninguno. Eso es quitar 2 tuercas, 2 tornillos y poner nuevo. Lo único que hay que hacer es poner ya sea la silicona sellante esa en la junta del escape, o la propia junta, que hay escapes que traen una junta que es como una arandela así blandita que hace el sellante. Pero nada, ahora os lo enseño cuando lleguemos a ese punto. Tiene otra tuerca ahí dentro, esta de aquí, y creo que ya no tiene más nada, que son solo 2 tuercas. Lo que sí, esta me hace falta una más grande. Por fin no es la que tengo que liar.
Ya tenemos por fin el antiguo fuera. Vamos a ver esto cómo se pone. Esto hay que reciclar antiguo. Esto ahora hay que presentarlo. Vamos a ponerle ya la pasta. Creo que ahí está bien. Vamos a meterlo ya. Como menos se me tiene que pegar un tornillo ahí en las putas piedras esta, tío. Vamos a darle la primera arrancada. El punto muerto. Ya se nota nada más que la he arrancado. Madre mía. Dios, cómo suena esto. Madre mía, cómo suena esto. Ahora sí. Ahora sí. Ahora sí es una moto. Bueno, vamos a apagarlo ya, ¿no? Y vamos a terminar de poner las cosas. Vamos a hacer un poquito de comparativa del antes y después, ¿no? Vamos a grabar cómo suena antes. Y ahora grabamos cómo suena el escape nuevo. Pues nada, ya lo tenemos todo instalado. Me encanta. Lo que no me termina de convencer mucho es el enganche, que no sé de qué manera ponerlo, porque si lo veis ahí, no entiendo bien, porque la rosca está soldada al soporte del escape. Entonces no entiendo muy bien cómo ponerlo
para que quede bien. Y aparte de que no queda recto del todo por detrás. No sé si me explico, pero bueno, ya le ajustaré bien el soporte. Lo que importa ahora es que por fin tenemos ya el escape de la KTM. Y ahora vamos a darnos una vueltecita pequeña por aquí, por el barrio, porque se va a poner a diluviar en breve. Y mañana que hace sol, a ver si me doy una vueltecita más larga para probarlo. Así que nada, vídeo cortito, rápido, explicando, viendo cómo ponemos el escape nuevo. Y nada, nos vemos la semana que viene. Hasta pronto.